Justement, genre بزاف ناس بالك يكومونتي يقول لك لينا انا حابين نشوفوا la chambre, le salon, la cuisine, ورينا شويه et tout, genre même ça راكي contre عليها. Bien sûr, داري c'est داري, voilà, c'est mon intimité, je peux pas faire comme si moi نقول لهم ايا حتى انا اني حابه نشوف voilà داركم, ça se fait pas, tu vois, عيب. On dit pas ça, on demande pas ça aux gens, tu vois, faut rester à sa place. لينا بالك حنا تانا حابين نعرفوا, le public il veut savoir, est-ce que ton mari من ال domaine? Non, pas du tout. Loin du domaine. Loin du domaine, très loin du domaine. Voilà, elle a répondu à la question. بزاف surtout كي تزوجتي بزاف les commentaires شفنا كل chacun واش كان يهضر واش كان يقول, ah son mari algérien, non ماشي algérien. مسلم ماشي مسلم, كحلوش ماشي كحلوش, c'est n'importe quoi. Dans tous les cas, mon mari, il est ce qu'il est, و ça me regarde moi et personne d'autre, parce que أنا راني مزوجة به وماشي هما. Tu vois ce que je veux dire? سما restez dans chacun sa place. اقعدوا في بلاصتكم. Voilà. راجلي راجلي, votre mari c'est votre mari, votre femme c'est votre mari. قولوا قولوا. قولوا قولوا واش تحبوا علينا كاع هيا.